Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yurt dışından gelen, Deutschland, Almanya'dan gelen bir Mercedes'imiz var. Mercedes GLK 350 CDI 2009 model olması lazım. Sizlere bu araba hakkında bilgiler vereceğiz. Neler yapılacak, neden geldi, niye geldi. Öne geçelim ön tarafa ve videoda başlasın. Hazırsanız başlıyoruz. Evet, ön tarafa geçtiğimizde babam işlemlere başladı. Birkaç parçasını söktük. Sizlere orayı gösteremeyeceğim ama neler yapacağız onlardan bahsedelim. Aracımızın öncelikle DPF yani dizel partikül filtresi çok önemli parçalardan biri, biliyorsunuz ki baş belası olan parçalardan biri. Bunun işlemleri var. Turbo revizyon işlemlerimiz var. Bizlere gelmeden önce motor yağını ve yağ filtreleri değiştirmiş abimiz. Ancak şunu belirtmek istiyorum ki turbo yapıldığı zaman, turbo revizyon gördüğü zaman motor yağının da tekrar değişmesi gerekiyor. Keşke motor yağını değiştirmeseymiş diyoruz. 2009 model yılına sahip olan Mercedes GLK 350 CDI aracımız 1.4 bir motora sahip. 3000 dizel V6 diyelim ve işlemlere başlayalım. Sizlere de yavaş yavaş gösterelim söküm aşamalarını. Kısmen sizlere göstereyim. Motorun altında komple bir yağ kaçağı olduğunu görüyorsunuz. Karter muhafazası plastiğine de bunlar yansımış. Hemen Mercedes logosu olan bir motor kapağımız, sağlı sollu V6 yazdığının altını çizelim. Burada da turboya giren bir plastik hortum, daha doğrusu hortum demeyelim, kemik bir boru diyelim, bu söküldü. Ve buraya geçtik, artık sökümlere başladık. Üstten gördüğünüz üzere bayağı bir motorda yağ kaçakları mevcut. V6 olduğu için 3 enjektör, 3 piston sağ taraftayken 3 piston sol tarafta. Manifoldu söküldükten sonra aşağılara doğru ulaşacağız. Bayağı bir açmamız gerekecek. Şöyle gösterelim. Motorun turbosu da hemen böyle önümüze çıkıyor. Evet, babamın söktüğü şu anki parça regil, yani mazot kütüğü diyelim. Mazot kütüğünün civataları enjektörlerin rekorlarıyla beraber komple alınacak. Abimiz dediğimiz gibi hava filtresini, işte buna benzer periyodik filtreleri değiştirdiğini söyledi. İçindeki filtrede görüyorsunuz, beyaz bir şekilde görünüyor. Regil kütüğümüzü boşaltacağız. Regil kütüğü nedir? Depodan gelen mazotun enjektörlere dağıtımında yardımcı olan ana bir parça diyebiliriz. Rekorlardan ayırmamız gerekiyor tabii ki de. Böyle önceki rekoru aldık. Turbonun içerisinden de yağlar geldiğini net bir şekilde görebiliyoruz turboyu. Bu yüzden revizyona göndereceğiz. Yağ kaçaklarını görüyorsunuz. Bayağı bir yağ kaçakları mevcut. Civataları yine torksluk civatalar bizleri karşılıyor. Genellikle Alman araçlarında torksluk civataları görmemiz mümkün. Birçok araçta torksluk civatalar çıkıyor. Hemen bu son civatayı da alalım. Hatırlarsanız bundan bir önceki birçok, yani belli bir zaman önce yaptığımız bir Mercedes vardı. Yine ML450 CDI'ydi. O araçta da arkadaşlar emme manifoldu aşırı bir şekilde kurum vardı. Bunun da emme manifoldu çıkacağı için bakacağız, kurum var mı yok mu görmüş olacağız. Kilometre bilgisini videonun sonuna doğru paylaşacağım. Çünkü aracın elektrikle alakalı bağlantısının kesildiğini söyleyelim. Ve bu yüzden gösterge panelini gösteremiyorum. Şimdi aldık. Civatayla beraber demir bir ayağımız da var. Evet, sök bitmiyor arkadaşlar. Bayağı bir boşalttık, siz görmediniz ama. Daha çok sökülecek. Evet, daha da çok sökülecek yeri var. Sizlere de göstereyim. Evet, biraz %5'lik kısmı söktük herhalde. Araç V motor olduğu için silindirlerin 3'ü burada, 3'ü burada demiştik. Sağlı sollu olmak üzere. Ortada boşluk var arkadaşlar. Çünkü V motorlar bildiğiniz üzere biri böyle çalışırken diğeri de böyle çalışıyor. Çalışma sistemini gösteriyorum ama bu bir boksör motor değil yani. Boksör motor karşılıklı çalışır. Bunun ikisini birbirinden ayırmamız gerekiyor. Burası da boşluk yani. Buraları komple alacağız. Bayağı bir kestim videoyu arkadaşlar. Bayağı uğraştıran bir araba. Bu alanlar çok dar, görüyorsunuz. El dahi girmiyor arkadaşlar buraya. Yani bayağı bir emek veriyoruz. O yüzden videoyu kesmek zorunda kaldım. Çok dar alan olduğu için. Görüyor musun? Video bile görmüyor herhalde civatayı. Çok zor baba. Kamera çok zor görüyor şu anda. Turboyu sökmeye uğraşıyoruz. Bundan dolayı da arka taraflara çok fazla kamerayı girdiremiyorum. El bile girmiyor daha doğrusu. Anahtar girmiyor.
bunun arka tarafı çok dar olduğu için kaporta ve motor mesafesi çok uzun değil. Kısa olduğu için arkadaşlar Elimle döndüremiyorum bir daha ya. o derece biraz Bunu sökeceğim de uğraştırıyor. bunu nasıl takacağım, bir de o var. Evet, bir de o var yani. Tamam, söktük diyelim. Egeren'in civatasına mesela elimiz girmiyor. Turboyu tutuyor Egeren'in. 3 tane onluk civatası var. Onun dışında orada katalizör bölümünde bir tane kelepçeyi tutan bir civata, ona uğraşıyoruz şu anda. Bunlar var, tamam söküldü diyelim. Mecbur bir şekilde sökeceğiz ama takarken de uğraşacağız. O yüzden videoda bu kısımları sizlere detaylı olarak anlatamıyorum ama uğraştığımızı görün arkadaşlar. Tutup da şöyle sökemiyorum bir daha ya. Bakın burada ama el girmiyor. Yoksa biraz boşalttık, yine devam ediyoruz. Sizlerle de paylaşacağız bu noktaları ama öncelikle buraları bir geçelim. Durabileceğim mi onu da bilmiyorum. Söküldü de. Şunları al. Paslı bir civata bu arada. Büyük sarayım. Evet, bütün uğraşlar bunun içinde. Bunların da temizliği yapılacak bu kadar sökülmüşken tabii ki. Ama çok uğraştırdın. Yani sana hiçbir şey demiyorum. Bu da biraz önceki civatanın kelepçesi. Birbirine bağlantıyı sağlıyor. Bunu da kutumuza atalım. Egeren'in geri dönüş borusundan devam etmeye çalışacağız. Üç tane olduğunu söyleyelim. Bir tanesini söktük. İki tane daha Kaldı var. 2 tane. Biraz önceki parçayı aldıktan sonra bura bir tık daha olsa açıldı. Ama yine de kaporta mesafesi küçülmüyor arkadaşlar. Bunun bir büyüğünü ver ya bu lokmanın. Girdi baba şu anda. Ona basma ihtimali. Egeren'in geri dönüş borusu. Koymuş maşallah yerine ama motor mu indirek, ne yapak yani, dışarıda da çok rahat yapalım diye. Vallahi motor indirilse daha basit olur gibi. Burada da 4 tane civata var aslında. 2 tane üstten turboyu tutuyor. 2 tane de alttan Egere mi? O manifold herhalde. Evet. Manifold'a giriyor. 4 tane toplamda civatamız var. Onlara uğraşıyoruz. Bakalım sökebileceğiz mi? Ha.
Evet, son civatayı söküyoruz. Son civata biraz uğraştırıyordu arkadaşlar. Sıkıntılı bir civataydı. Ama sonunda gevşedi. Uzun süre tabii ki bunlar ısınıyor. Sıcakla temas halinde olduğu için soğuyor, ısınıyor. Pas yapıyor. Artık bir kaynama noktasına geliyor. O yüzden dolayı da sökülürken ya kırılma ya da arkadaşlar sökülmeme veya kafasında contası var, civatası var. bakın şöyle göstereyim. Contaları da mevcut burada. Hemen diğer conta. Bu da bunun üstünü kapatıyor. Turboya basan kısmı. Uzun uğraşlar sonucunda turbo aldık. Yukarıdan basit gibi duruyordu ama aslında bayağı bir. Vallahi baba. Harbiden iki büklüm oldu adam burada. Yani çok da söylenecek bir şey kalmadı. Bakın burada da yağ rekor yerleri. Yağ ve su artık birbirine karışıyor. Bu arada sahibi diyor ki yağım yeni değişti mi, yağımı değişme. Hadi gel de değişme, tut. Çek burayı da görsün. Antimanın içine gidiyor. Bunu mecbur değişeceğiz. Zaten bunun bilincinde olarak videoya başlamadan önce söylemiştim. Yani bunun değişmeme gibi bir şansı yok. Bu da 2 tane civatası. Kutuya atalım. Buradan mıknatısımızı aldık, verdik. Bilmiyorum, burası yazıyor. Pus gibi bir şey sanki. Bak. Bunu biz sökmedik. Evet. Şöyle daha önce sökülen bir civata. Zaten sökülmeyen olsa burada çamur olmaz değil mi baba? Dişinden de anlar. Evet. Orada Sökülmüyor. uzun süredir bekleyip de dişine neye gitmiyormuş. Tabii tehlikeli noktalar bunlar. Evet. Burada da yağ kaçakları var yani. Burada yapılacak işler de var. Bakın şöyle göstereyim sizlere de. Bunların hepsi kaçaklar. Yoksa böyle olmaz. Bakın buralarda da var. Bayağı da uğraştık. Görüyorsunuz V şeklini aldı aslında motor. Dediğim noktaya geldi. Ortası boşaldı. Turbonun bastığı noktalarda buraydı. Ama uğraştırdı. İşte bunun civatası uğraştırdı. Kırılan bir civata var burada. Sökülmeyen bir civata. Derken bayağı bir uğraştırdı. Ama gördüğünüz üzere bu arka tarafı da bayağı bir açmış bulunuyoruz. Komple açıldı. Şimdi bu taraf aracımızın sol tarafı emme manifoldu, sağ taraf emme manifoldlarını çıkaracağız. Burası ne? Buna gelelim. Bu parçaya ulaşacağız bakın. Buna yağ soğutucusu denen katil o. Tam bir katil usta. Tam doğruya yerleştirmişler ki. İnanılmaz bir noktada, inanılmaz bir yerde. Ensem terin suyun içinde kaldı, çıktım ya. Çek bu yağlar. Yağlar çek içerine. Deniz olmuş bak buralar. Böyle. Evet görünüyor. Görünmüyorsa ben göstereyim bir arkadaşlar. Evet görünüyor ama zaten kaçaklar var. Işığı çekebilirsin. Ben ışığı tutuyorum. Görüyor musun yağlar? Isıtmalar da kötü duruyor. Şunlar kızdırma bujileri hiç de iyi durmuyor açıkçası. Çok paslı, sökülür mü bilmiyorum. O risk de var, sökülmezse büyük risk. Evet, emme manifoldunun teker teker görünen civatalarını söktük. Şöyle göstereyim, mesela şuradaki civatalar. Yine buradan giren civatalar. Alttan da 2 tane su borumuz var. Üçünü söktük. Bir tanesi de yine borunun ortasında arka tarafta kaldığı için burada da biraz zorlanıyoruz. Sıkıntılı bir noktada aslında. Sağlı sollu bakın bunda emme manifoldu. Hem burası hem de V şeklinde olduğu için hem de sağ tarafa geliyor. Emme manifold civatalarına devam ediyoruz. Uzun bir civata daha söktükten sonra arkadaşlar. Bakın manifold artık oynuyor. Geriye doğru çektiğimizde tabii ki bu emme manifold olduğu için bunun kurumları da önemli ama bakın burada bir
Hortum bağlantısı var. Bunları kesmemiz gerekiyor. Öncelikle bir kurtaralım iyice arkadaşlar. Evet baba. M1. M1. İçinde de full kurumlar var. Şöyle alalım köşeye. Evet. Bu da sol taraf. Emme manifoldu. İnceleyecek olursak kurumları artık görebiliyoruz. Kapanmış delikler. Bunların hepsi kuru. Geldim baba. Düşene. Havayı ver şu suyuna bütün de gitsin şöyle arkaya doğru. Soğutucu çekelim ondan sonra. Evet, ertesi günden merhabalar. Aracın işlemlerine yine devam ediyoruz. Mercedes 4 Matic bir GLK 350 CDI olduğunun altını çizelim. Aracımızın yağ soğutucusu değişti şu ana kadar. Turbosu gönderildi. Enjektörlere daha sonra müşterimiz fiyata göre işlem yapılmasını istedi. Biz de onları oraya göndereceğiz. Kızdırma bujilerini değiştireceğiz bunun dışında. Şöyle aracın gerekli temizliklerini de yaptık. Böyle benzinle komple buraları yıkadık arkadaşlar. Arkalara kadar. Buraların leş gibi olduğunu biliyordunuz. Şanzıman tarafı, işte egzoz bölümü yıkandı. Hemen sağ tarafı da göstereyim. Muazzam bir şekilde temizliklerini yaptık. Burada ısıtma bujilerimiz var. Daha sonra sökülecekler. Şöyle göstereyim. Aynı şekilde enjektörlerimiz de var. Bunlar daha sonra sökülecekler. Rekordan anlayabiliyoruz. Bayağı bir boşalttı. Görüyorsunuz yağ soğutucuyu da değiştirdik. Yenisini yerine koyduktan sonra buraları kapatacağız ama manifold bölümüne geçelim. Manifold bölümü sağlı sollu olmak üzere bir egere su soğutucumuz var burada. Onun dışında kelebek port dediğimiz sistem var. İkili bir sistem. Ya biraz oyuncak gibi yapmışlar burayı, ne yalan söyleyeyim. Böyle dağılıyor, kırılıyor. Bakın şöyle saçma sapan iki tane plastik tutuyor aslında. Çıksa yolda size sıkıntılar yaratabilir. O yüzden dikkatli olmamız gerekiyor. Onun dışında burada ne var? Ona değineceğim. Burada manifolda su girişleri var. Manifolda hem hava giriyor hem su giriyor. Su soğutmasının olduğunu buradan bahsetmiştik. Burada çok da bir işlem yapmadık. Üstlerinin bir temizliğini yaptık. İçlerinin, manifoldların içlerindeki kelebek kısımlarındaki kurumları da temizledik. Bayağı işlem yapıldı aslında ama yine gösteremedik. Ya, devam edeceğiz. Enjektör kızdırma, turbo. Turbo gitti ama. Turboyu gönderdik baba. İşlemlere devam ettikçe sizlere göstereceğim. Şimdi başladık. Emme manifoldunun montajına sağlı sollu giriyor. İkisini aynı anda takıyorsun. Tabii ikisini aynı anda takmamız şart. Biraz oyuncak gibi bir araba ya. Biraz böyle geçmeli, çıkmalı parçalar var. Emme manifoldunun cıvataları da önemli. Uzun kısa olmasına dikkat ediyoruz. Burada da cıvatalarımız var. Bunları ayırmıştık. Cıvataları teker teker dizdikten sonra önemli noktalardan birine değineceğim. Cıvataları biraz sıkalım. Bazı cıvataların uzun, bazı cıvataların kısa olduğunu söyleyelim. O yüzden bir cıvata bir yere olmuyor. Bunu da takarken dikkatli takmanız gerekiyor. Yoksa kapağı direnin içeri çıkar. Evet, takıldığı nokta da silindir kapağı. Büyük sorunlara yol açabilir bu durum. Yavaş yavaş torksluk cıvataları sıkıyoruz. Şu anki sıkılan cıvatada da bir demir ayağımız var. Bunu da görelim. Şöyle göstereyim. Isıtma bujilerinin tekrar değiştiğinin altını çizelim. Enjektörlere bakılacak. Enjektörlerin söküm işlemleri var. Altındaki yağ soğutucu bölümü değişti. Ancak dikkat edilmesi gereken, değindiğim nokta şurada 3 tane birbirine geçmesi gereken nokta var. Biri soğutucu, biri su kanalı, biri de hava kanalı herhalde baba. Evet. Dikkat edilmesi gerekiyor. Şu burada bir portun da kelebeği hareket veren port diyelim buna.
Bunun da alttan geçmesi lazım. Bu biraz sıkıntılı bir parça. Plastiklerle donatılmış bir parça. Bunu alttan çekemeyeceğim ama babamın az çok oynattığını görüyorsunuz. Evet, o biraz önceki portun alttan giren 2 tane klipsini de taktık. Hemen civatayı da sıkıyoruz. Sabitleme civatası bunlar. Şöyle göstereyim. Aynen öyle. Tüm civataları sıktık. Şurada geçmesi gereken noktalar var. 3 tane nokta. Biraz önce değinmiştim. Bunları da güzel bir şekilde geçirmemiz gerekiyor. Bir güzel geçireceğiz de nasıl geçireceğiz bilmiyorum. Geriye doğru. Yavaş yavaş aldı. O-ring conta kısmı şöyle göremiyorum tam olarak. Şimdi civatayı tekrar sıkabiliriz. Bakın kavuştuğunu görebiliyoruz. 3 nokta var baba. Bu 3 nokta ne? Bir hava girişi var. Alttan bir su girişi var. Bir de su geri dönüşü Bir de geri dönüş var soğutucudan dolayı. Alttaki soğutucununki biraz sıkıntılıydı. Üsttekiler en azından görüyorduk. Buradaki port sıkıntılıydı. Oyuncak gibi demiştim arkadaşlar. Plastik klipsler var. Biraz dağılıyor. Yapboz, bulmaca gibi. Alttaki yağ soğutucu değişti. Yağ soğutucudan sonra ısıtma bujileri değişti. Bakın şöyle, bu ısıtma bujileri bunlar. Enjektörlerin sökümü var. Turboda, turbocu da şu anda. Civata kutumuzda da bayağı bir civatamız var. Birçok civata sökmüştük. Burada bir şase kablomuz var. Bunu dikkatli bir şekilde sıkmamız, unutmamamız gerekiyor. Bir orada bir burada. Hemen burada da var. Bunu da unutmuyoruz. Hemen burada bir kelepçemiz var. Bunu da sağlam bir şekilde taktık yerine. Evet, buradaki demir ayağı yerine takacağız. Sabitlemek için kullanılıyor. Altındaki plastik emişi de tutuyor diyelim. Alttan da somunu var. Hemen buradan da karşıdan bir civata daha giriyor. Bir civata da üstten. Sıkım işlemlerini tamamladık. Enjektörlerin geri dönüş hortumlarını çıkardıktan sonra sıra sıra enjektörleri çıkarmamız gerekiyor. Enjektörler şimdi ikinci çıktı. İnşallah 1-2 de çıkar da. Birinci çok az oynuyor. İkinci enjektör. Üçüncü biraz zor oynuyor. Bakalım, inşallah çıkartacağız bunları da. Geri dönüş hortumlarını söktük. Demir kelepçeleri vardı. Onları söktük. Enjektörleri tutan kelepçelerdir bunlar. Sırayla sökülmesi gerekiyor. Üstündeki kodlar da çok önemli. Sırasının karıştırılmaması. Bakın dikkat ederseniz burada farklı bir kod. Buradaki farklı bir kod. Bu yüzden arabanın beynine tanıtılmıştır bunlar. Eğer revizyon görürse aracınızın enjektörleri kodlanması şart. Evet, son enjektör. Pardon, son iki. Evet, ikinci enjektör, birinci enjektör çıktı. Evet, alıyoruz. Çıktı bu da. Üçüncü enjektör. Bu şekilde çıkmış bulunuyor. Birazdan memo uçlarını göstereceğim ama şimdi enjektörün deliklerini göstermek istiyorum. Çıktığı noktalar burası. Görüyorsunuz bayağı bir kurumlaşmalar oluşmuş.
Şöyle. Üçüncüyü de çekemeyeceğim. Şöyle arkadaşlar, meme uçlarını odaklayabilirsem görüyorsunuz yanmaları, kurumları net bir şekilde. Aynı şekil bunda da böyle ama çok fazla netlemiyor. Sol tarafa geçtik. Burada bir hava filtre kutusu, yani kabini var. Bu yüzden dolayı enjektörlere ulaşmak biraz zor. Bu yüzden bu plastik aksamı buradan çıkarmamız gerekiyor. Hava filtre kutusu kabini. Evet, çıktı. Çıktıktan sonra motorun yine sol tarafı da boşaldı. Bayağı bir boşaldı yani. Üstünde de böyle bir lastik mi, sünger mi, neyse. Çıktıktan sonra burada da enjektörler basit bir şekilde çıkıyor. 3 tane de burada V6 olduğu O için. yağlara değil, yağlara bak, yağlara bak. Evet. Tam nerede ben göremedim. Ha, boydan boya. Yuvada bak da buradan iniyor bak köşeye. Şöyle. Aynen, buralar net. O zaman bu mazot kaçağı bu. Evet. Mazottan, yani enjektörde problemler var. Şöyle bakın, boydan boya bir kaçaklar net bir şekilde görünüyor. Biz V olduğu için motorun orta kısmını, yağ soğutucuyu söktükten sonra komple temizledik. Benzinle yıkadık. Bu yüzden oralar temizlendi. Bu görünen nokta da temizlendi ama sol tarafta hava filtre kabini ve kapatan bazı parçalar olduğu için orayı çekememiştim. Bu yüzden mazot kaçakları olduğunu da söylemiş olalım aracımızda. V6 4matik bir araç. Birçok Mercedes motoru bu motor aslında. Bunların bir de V8'i var. Aynı sistem, hiç değişen bir şey yok arkadaşlar. Standartlara göre de Euro 4 olarak geçiyor bu araba. Geri dönüş hortumlarını bu şekilde boşalttıktan sonra komple alacağız. Ucundaki O-ring contalara dikkat etmemiz gerekiyor. Bu contalar çok önemli contalardır. Hortumu geriye çektikten sonra enjektörlerin tutan civataları ve soketi var. Şimdi soketlerini alıyoruz. Elektrik soketleri enjektörlerin açıp kapatmasında önemli rol oynayan soketler bunlar. Birincisi çıktı. Her soketinde kendine has bir çıkma tarzı vardır. Bazı araçlarda üstüne basarsın, içine girersin, bu şekilde çıkar. Hepsinin standart bir sistemi var. Şu gördüğünüz paslı noktalar da arkadaşlar enjektörü tutan civatalar ve ayakları. Regil kütüğümüz sol taraftaki bu. Sağ taraftakini almıştık baba. Bak burada civatalar yok, ben sökmedim bunları. Değil, boşta şu an. Evet, buraya değinelim. Regil boştaymış. O zaman rekorlar tutuyor bunu. Başka hiçbir şey tutmuyor. Rekorları aldığın zaman boşlayacak bu. Tarafta var mı? Yok. Regil kütüğünün sağ tarafını aldığımızda sizlere birkaç bilgi vermiştim. Ama sol tarafı da mecburen almak zorundayız. Daha doğrusu rekorunu alacağız ama 2 tane cıvatasının olmadığı için boşta bir regil kütüğümüz var. Enjektörlerin kütüğe gelen noktalarındaki rekorları sökerken zorlanmıyoruz. Herhangi bir dikkat etmemiz gereken nokta yok burada. Bakın boşta arkadaşlar, babam biraz önce gösterdi. Ama burada bunları sökerken geri dönüşler plastik. Bunları kırma ihtimalleriniz olabilir. Böyle getir, anahtarı dayarsan kırarsın. Ve bu tarz arabalar Türkiye'de çok fazla parçası bulunmuyor. Kapıda da bekliyor bir tanesi. Evet, kapıda da bir X5 var, bulunmuyor arkadaşlar. Yolda kalmış ama yapacak bir şey yok. Evet, söktük, gevşettik onu da. Böyle de ikinci enjektörü söktük. Evet, üçüncü de çıkıyor ve bitiyor şu anda. Daha sonra enjektörleri dışarıya alacağız. Evet, öndeki 1 numaralı diyelim buna. Kurumları görüyorsunuz. Bayağı kötü durumdalar. Enjektörümüzün de pompacı dediğimiz, enjektörcü dediğimiz yakıtsal problemlerle ilgilenen ustalarımız var. Bunları orada yaptırıyoruz. Oraya gidip fiyat alınacak. Bunları söküyoruz şu anda. Müşteriye ileteceğiz. Müşterimiz kabul ederse işlemi o şekilde devam ettireceğiz. Eğer kabul etmezse de
Evet, bunu çekiyoruz. Aldık. Güzel bir şekilde çıktılar. Şöyle gösterelim. Motorun V şeklinde olduğunu yine görüyoruz. Aracın plakasını saklıyoruz. Müşterimiz aracın plakasının paylaşılmamasını istemişti. Bunun altını çizelim. O yüzden plaka kısmını kapattık. Evet, arkadan da gösterelim. Tabii ki plakayı unutmuyoruz. Güzel bir araba. Hoş bir araba. Biraz da küçük duruyor. Yani normal Jeep'le otomobil arasında kalmış bir araba gibi duruyor. Tatlı bir araba. İçinin konforundan da bahsetmeye gerek yok. Tavsiye edilir mi? Edilir. Ben çok beğendiğim bir araç oldu kendileri. Bilmiyorum oradaki fiyatları nasıl. Tabii ki yüksek bütçeye mi hitap ediyor ama güzel bir araba olduğunun altını çizelim. Evet, hatırlarsanız burada bir kırık bir civata vardı şu kısımda arkadaşlar. Tornacı gelip bunu kaynakla çıkardı. Bunun da altını çizelim. Burada tornacılık işlem vardı. Bunu biz çıkaramıyorduk. Bunu şu civatayı söktü. Bezi fırlattı. Hem de hava var. Eze bak. Yazılar çıktı be. Ne kadar kir tutmuş buralar. Evet, dükkana tekrar geliyoruz arkadaşlar. Şöyle enjektörleri sizlere göstereyim, getirdik. 6 tane enjektör şu şekilde pompacıdan geldi. Hazır konumda, takılmayı bekliyorlar. Turbo daha hazır değil. Turbodan sonra sizlere neler gösterebilirim? Bunların takımları var. Eski kızdırma bujilerini gösterebilirim. Daha sonra bunların takım aşamaları. Daha sonra da arabayı inşallah çalıştırmaya başlayacağız. Enjektörlerimiz yenilenmiş bir şekilde hazır bekliyor. Burada eski çıkan kızdırma bujilerinin uçlarını görüyorsunuz. Bir tanesi de yerde herhalde. Bir tanesi de yerde herhalde. Kızdırma
Bunlar ısıtma bujisi olarak geçiyor. Uçlarına yaklaştığımız zaman bayağı bir aşınmalar, soğumaları görüyoruz. Renginden anlaşılıyor. Enjektörlerin takımına başladık. Sağ taraftan başlayarak 3-2-1 diye gideceğiz. Bir tane demir ayağı vardı hatırlarsanız, başka da bir şey yok. Hemen diğer enjektör geliyor arkadaşlar. Demir ayağımızla beraber yerine doğru gidiyor. Üç adet civataları var. Civataları da demir ayakla beraber sıkılacak. Enjektörü tutmuş oluyor. Sırayla civatalarımızı yerlerine bırakıyoruz. Ve elimizle tutturmamız gerekiyor bu civataları. Tabancayla veya harici bir güçle bunları sıkmıyoruz. Başladık sıkmaya. Bunların eline sıkıldığına emin olacağız. Ve son civatayı da elimizle tutturuyoruz. Cırcırla sıkım işlemlerine başladık. Evet, sol tarafa geçtikten sonra sol tarafın enjektörlerini de arkadaşlar takmaya başladık. Burada ikinciyi taktık. Sonuncu enjektörle beraberiz. Şimdi bu da yerine doğru gidiyor. İkinci enjektör. Hemen enjektör rekorlarının birincisinden başladık. Hepsinin bir sıralaması var tabii ki. Yerleri farklı farklı olduğu için biri birine uymayacaktır. O yüzden yerlerini takmamız gerekiyor. İkinci enjektörü şöyle soketlerine takıyoruz. İkinci enjektörün arkadaşlar burada. Somunlu şu an regil kütüğüne, mazot kütüğüne sıkmaya başladık. Şöyle gösterelim. Şimdi tuttu civata. Son rekorla beraberiz. Yine emin olalım. İçine girmesi önemli burada. Önemli ayrıntılardan biri, yoksa mazot dışarıya doğru kaçıracaktır. Yoktu. Evet, civatalar var. Civata temin edeceğiz. Burada civatalarımız yok. Bunları söylemiştik. Civatası olmadığı için sıkarken regil kütüğü aşağı yukarı oynuyor, görüyorsunuz. Kütüğümüzü bu şekilde yıkamaya başladık. Hemen kütüğü yerine taktıktan sonra somunlara rekorlarıyla beraber sıkıyoruz. Enjektörlerimizin soketleri, fişleri de burada. Bunları da birazdan takacağız. Şöyle göstereyim. Yine bir diğer rekorlarımız da var.
Üçünü taktık. Enjektörlerin rekorları bunlar. Rail müşürünün soketi, enjektörlerin soketi. Buradan 2 tane daha soketimiz. Onları taktık. Evet, rekorumuz da pompadan, yakıt pompasından gelen ana mazot rekoru diyebiliriz buna da. Bunun da bir dizilimi var. Bir adet civatası yine şurada. Silindir kapağı veya külbütör kapağına sıkılacak burası da. Burada da mazot pompası noktası var. Ana yakıtın geldiğini buradan görebiliyoruz. Burada da bir aktarma var. Bakın burada da. Onu da birazdan göstereceğiz. Yani pompadan oraya gitmiyor yani. Yok baba. Bu rail'den alıyor. Aynen, rail kütüğünden, mazot kütüğünden karşı taraftaki mazot kütüğüne de bir transfer oluyor mazot tarafından. Onu da göstereceğiz birazdan bağlantıyı yaptığımızda. Tabii ki rekorların somunlarını sıkmamız gerekiyor. Yakıt pompası buradan geliyor, kütüğe giriyor. Tabii burada bir cıvata olduğunu söylemiştim. Ana boru bu. Hemen cıvatasını takarak bu rekoru da sabitleyelim yerine. Bunu şu an için takmıyoruz ama bunun mantığını anladınız herhalde. Buradan çıkışı veriyor. Ana yakıt borusundan, rekorundan geliyor. Kütükten buradan geliyor arkadaşlar. Çıkışı veriyor. Diğer kütüğe mazotu aktarmış oluyor. Yani sol taraftaki de araca göre sağ taraftaki pistonlarında yakıtı almasını, yakmasını sağlıyoruz bir nebze. Burayı takmayacağız ama turbo bölümü var, yakıt filtresi bölümü var. Arkada egere bölümleri var. İşte boruları var. Geri dönüşleri derken arka komple doluydu. Orayı dolduracağız. Turbodan haber bekliyoruz. Turbo biraz uzun sürdü açıkçası. İşlemleri yapılıyor. Evet, turboyu getirdik. Turboyu tekrar açma vakti geldi. Oradayken, turbocudayken az çok turboları falan gösterdim. Birkaç parçayı gösterdim. Şimdi bizim turbo, Mercedes'in turbo. Evet, şöyle açalım arkadaşlar. Turbomuz. Turboda önemli detaylardan biri. Şuradaki contayı koyarken, contayı ters koyduğunuzda eğer şu yağ kanalını kapatırsa turbo çöp. Biter yani. Turbo yemeye kadar gider. O yüzden bu contanın buraya doğru bastığından emin olmamız gerekiyor. Tabi değişen contalar da var burada. Eski contası bu, yeni contası bu. Bunun da yerine montajını yapıyoruz. Yani bunu böyle koyacağız. Delik görecek. Burada var bir tane mesela. 4 kanallı bu. Orijinali o tabii ki ama. Bunu yanlış korsan bak buradaki deliği kapattın, turbon çöp olur. Gördün mü? Küçücük bir conta neler? Ha, bu şekil olur bu normalde. Ama bu yan sanayi. Bu birebir orijinal. Aynen, bu kullanmıyoruz. Bunu geri vereceğiz yani. Bir diğer orijinal contamız eskisi. Turbomuzun eskisi ve yenisi ve birebir parça kod numaralarına kadar aynıdır. Evet. Bu da turbonun altına geliyor. Evet, geldiği nokta da burası. Turbomuzun yağ rekoru diğer araçlara dışarıdan gelirken bunda buradan geliyor, buradan geri dönüş sağlıyor. Mantıklı bir sistem. Mercedes akıllıdır. Demir ayak gibi bir şey yapmış. İçini delmiş baba. Evet. Oradan. Rekor vazifesi alt üst 2 conta koymuş, işi bitirmiş. Vay rekoru tak. Sarı pulunu koy. Olmadı, geri dönüşü yağ kaçırdı. Gerek yok. Adam akıllıca yapıyor. Yani bu ne demek? Mercedes tartışılmaz diyoruz yani. Evet. Bazı yerlerde üstünlüğünü gösteriyor. Tamam, indirebiliriz. Conta yerinde.
Yerinde. Öbürünü alayım. Öyle iyi de. İkinci civata. Görüyorsunuz dar alanlar buralar, o yüzden uğraştırıyor. Gir. Arkadan 2 tane daha civata taktık şuraya. Görünüyor. Şu görünüyor yani. Ondan sonra üstteki dekorları, yağ giriş çıkış hortumlarının, daha doğrusu demir ayağının civatalarını sıkıyoruz. Üç tane civatayı sıkacağız. Arasına contasını koymayı unutmuyoruz. Diğer tarafın contası da bu. Bunu göstermek bile bir marifet aslında. Kuş gibi arabanın üstüne çıktım çalışıyorum. Baksana ya. Evet ama maalesef. Evet, üstteki katalizöre geldi sıra. Alttaki montaj edildikten sonra üstteki o kadar zor ki. Yani 1 saat, yarım saattir onunla uğraşıyoruz. Takacağımız bir kelepçe. Bir tane kelepçe takacağız aslı arası yani. Bakın burada. Bu kelepçeyi de oraya takmak marifet ister. Yani şu an sıkılıyor gibi görünüyor ama. Siz işin bitmiş halini görüyorsunuz. Evet, sonunu gösterdim. Ama bunu oraya geçirene kadar çekseydim video en az bir 25-30 dakika uzardı. Çok zorlu bir bölüm. Yani bu arabanın arka kısmında işlemlerimiz olduğu için sizlere de birçok kez bahsettim dar alanlar. O yüzden çok detaylı giremedik. Bakın burada. Evet baba, emek ya. Aşağı inelim, işine bakalım. Lastik de bu yanda olacak. Ama yarın bir de kutuğunu daha. Hemen akümüzün kapağını, plastik kapağını, Mercedeslerin bazılarında bagajda, bazı versiyonlarda sağ koltuğun altında, bazıları da hemen cam önünde bulunuyor. Aküleri, bunun da bilgisini verelim. Tabii ki lastik, neydi bunların adı baba? Fitil. Fitil, aynen. Fitilleri geçiriyoruz. Daha hoş bir görüntü elde edebilmek için sağ tarafı geçirdik. Sol tarafı geçirdik. Girmedi baba yanına. Aynen, onu sokalım. Şuraya girmedi. Burayı geçireceğiz. Bakın burası şu an açıkta. Bu bunun içine girmiş olacak. Şöyle. Heh. Girdi. Bayağı bir toparladık ama toparlamamız... Her toparlamamız bu oluyor. Maalesef baba, yani çok... Burada 3-4 yerimi kesti. Bayağı sıkıntılı bir arabaydı. Yani o yüzden bazı yerlere giremedik. Bazı noktalarda videoyu gösteremedik ama hakkımızdır. Yani bayağı bir uğraştıran araba. Özellikle arka bölümü, bizim ön bölümlerde de işlemimiz olmadığı için. Yani bu noktalarda çok fazla bir işlemimiz yoktu. Genelde enjektör bölümleri, turbo, DPF, arka bölümlerde, ısıtma bölümleri ön bölümde. Bunları sökmek ölüm arkadaşlar. O yüzden bunları da değinmiş olalım. Şimdi sokettir, hortumdur, bunları da teker teker geçirip birleştirmeye başlıyoruz. Bu arkadaki civatalarımız kaldı herhalde usta abi. Evet. DPF'nin alt kısmındaki kelepçeyi sıkarken gösterdik ama üstündeki bu civatalar kaldı. Bu bizim hava mıydı bu? Evet, turbomuz. Yani değişik, normalde arabalarda plastik olarak çıkan bu aksam, bu arabada görüyorsunuz krom olarak çıkıyor. O-ring lastiğini unutmuyoruz, kelepçelerini unutmuyoruz. Yavaş yavaş toparlıyoruz zaten. Burada hatırlarsanız ana bir rekor demiştik. Regilden regile giden. Bunu da unutmuyoruz. Evet, merhaba. Sonunda aracın marşına bastık. Uzun bir süre geçti. Biz tabii ki beklemedik. Siz beklemiyorsunuz. Siz de beklemiyorsunuz. Çalışmaya devam ettik. Yani baba müthiş çalışıyor ya araba. Maşallah. Logo. Tek kelimeyle Mercedes. Logo aynen öyle. Sesini dinletelim. V6 motorda bir üst benzinli gibi bir kere maşallah diyelim.
Müthiş çalışıyor ya. Bir BMW olsa herhalde harıl harıl burada bayağı bir ses çıkartırdı. Aynen öyle oluyor. Müthiş bir ses çıkarırdı. V6 dizel bir araba. Ekitini de yaptık, o da böyle. O da böyle. Yani Mercedes tercih edilebilir. Ya sarsıntı yok. Motor oynamıyor ya. Bir üç Hyundai'ların motoru yok. Motor oynamıyor yani. Aracın içerisine geçelim. Videoda başlangıçta söylemiştim kilometreyi okumadığımızı. Son bilgisinde de arkadaşlar 254.410 kilometrede olduğunu söyleyelim. Herhangi bir uyarı ışığımız yok. Devir saatimiz burada. Herhangi bir sıkıntı var mı? Bunda da yok. 1000 kere maşallah diyoruz. Arabanın içi de güzel. Dışı da güzel. Arkaya geçip çok fazla gösteremeyeceğim plaka görünmemesi için ama biraz duman atar bu. Keser. DPF'nin temizliğinden dolayı kesecektir. Beyaz bir duman atar. Korkulmaması gereken bir durum. O da bir hafta, yani pardon 2 gün 3 gün gibi bir süreyle devam eder. Keser. Bu arada ne yaptık? Ne yaptık? Neler değişti? Enjektör revizyonumuz, turbo revizyon işlemimiz. Turbo zaten üstte olduğu için net bir şekilde görünüyor arkadaşlar. Enjektörleri göstermiştim. En alt bölümde emme manifoldlarından işte bu gördüğünüz tüm aksamların altında, evet, Egere manifoldunu da temizlemiştik. Yağ soğutucu var. Bunun en alt kısmında yağ soğutucuyu da değiştirdik. Yani bayağı bir işlem var. Şu an aklıma gelmiyor. Motor yağımızı koyduk. Yeni bir motor yağı koyduk. Tabi araç hemen çalışmadı. Neden çalışmadı? Enjektörler söküldü. Mazot filtresi söküldü. İçindeki kütük söküldü. Enjektör kütükleri, regil kütükleri söküldü. Bu yüzden dolayı mazot kalmadı. Bu yüzden havasını almamız gerekiyordu. Buradan da hava işlemini bitirdikten sonra araba tık maçta çalıştı. Ve güzel bir çalışma sesi var. Tabi aksamları var. Burada bir soketimiz var. Şöyle göstereyim. Boşta bir soket. Buradaki kapakta bakın şu. Burada da bir soket yerimiz boşta, birbirini tamamladıktan sonra herhangi bir harici bir işleme kalmıyor arkadaşlar. Biz de sizlere elimizden geldiğince bunları göstermeye çalıştık. Antifrizimiz yenilendi bu arada. İçerisine saf konsantre bir antifriz koyduk. Üstüne de su ilavemizi yaptık. Evet, motor yağı, şanzıman kulağı. Bunları değiştireceğiz. Onlar da içeride mevcut. Her iki kulaklarımız var. Bir de şanzıman kulağımız var. Daha sonra da bir toparlama aşaması, testini yapar mıyız bilemiyorum ama arka taraf bu araçta bayağı bir dardı. Çalışma alanımız kısıtlıydı. Bu yüzden çok fazla belli noktaları gösteremedik ama elimden geldiğince de çekmeye, sizlere göstermeye çalıştım. Böyle bir bakalım. Burada bir arızalanmamız yanıyor. O da çıkık soketten dolayı yanıyor. Bunun da bilgisini vereyim.